Yang ni pơplih phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi Mơak Klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ kơ abih bang, hăng Ñu laĭ kơ abih bang: Hlơi kiăng tui klon Kâo, hơngah lui bĕ ñu pô, glăm bĕ kơyâo bơrơkal ñu pô rĭm hrơi hăng tui Kâo bĕ. Kơyuadah hlơi kiăng pơklaih tơlơi hơdip ñu pô, amra rơngiă hĭ. Samơ̆ hlơi pơrơngiă tơlơi hơdip ñu pô yua kơ Kâo, pô anŭn amra pơklaih gơ̆. Hơgĕt hmâo yua kơ mơnuih tơdah ñu hmâo abih lŏn tơnah hăng rơngiă pơtă pơrăm ñu pô? Hlơi mlâo kơ Kâo hăng kơ tum hiăp Kâo, Ană Mơnuih amra mlâo kơ ñu, lơm Ñu rai amăng kơtrưh kơang Ñu tôm Ama hăng ƀing yang hiam. Ơ tơmai tơyŏng kiăng khăp, hrơi anŭn Khua anai, abih khul jơnum mơyang ƀơi lŏn ia Việt Nam ta mơak pơpŭ hơdơr kơ ƀing pô mơyang djai ngă gơ̆ng brơi kơ tơlơi đaŏ. Ta mơak, ta bơni kơ Khua Yang Adai, brơi kơ ơi yă prin tha ƀơi čar Việt Nam ta hmâo ai hơtai, hơdip kơjăp hăng pơrơđah pran đaŏ gưt. Yua tơlơi hơdip ñu pô kiăng kơ ngă gơ̆ng brơi kơ Ama Adai. Hiăp Adai hrơi anai Yêsu Khua laĭ kơ abih bang mơnuih: Hlơi kiăng tui klon Kâo, hơngah lui bĕ ñu pô. Tui Yêsu Khua, lui ta pô. Jing ta čơkă tŭ Yêsu Khua jing Khua ƀing ta. Kơkuh kơkuh kơ Ama Adai, jing pô kiă kriê wai lăng brơi kơ ƀing ta. Hăng mơ̆ng hiăp Yêsu Khua, jing gơ̆ng jơlan brơi kơ ƀing ta hơdip tui amăng tơlơi hơdip ñu tŭ ta ră anai. Kơyuadah tui Yêsu Khua jing ta khĭn rơngiă tơlơi hơdip ta, yua kơ khĭn pơrơngiă tơlơi hơdip ta pô, yua kơ Yêsu Khua, jing Yêsu Khua amra pơklaih brơi kơ ƀing ta. Hăng lăng glaĭ, Yêsu Khua laĭ rơđah rơđông biă mă: Hmâo yua hơgĕt hmâo yua lơm hmâo abih lŏn tơnah anai, samơ̆ rơngiă hĭ pơtă pơrăm ta pô. Tui Yêsu Khua, jing ta lui tơlơi hơdip ta, lui abih, lui mơ̆ng tơlơi ngă ang, mơ̆ng tơlơi kiăng kơ arăng pơư pơang ta pô, kiăng kơ arăng yŏng đĭ ta pô. Hăng lơm anŭn ta amra tui Yêsu Khua. Yua kơ Yêsu Khua yơh jing pô Ană Khua Yang Adai. Ƀơi jơlan kơyâo bơrơkal, Ñu luă gŭ tŭ hiăp hăng ha sa bruă Ñu kiăng đôč, kiăng kơ luă gŭ đup huĭ kơ Khua Yang Adai amăng tơlơi hơdip Ñu pô. Tơlơi anŭn rơđah rơđông laih amăng Yêsu Khua, jing tơlơi hiam, jing jơlan brơi kơ ƀing ta rơbat amăng tơlơi hơdip tŭ ta ră anai. Ơi yă prin tha ƀơi lŏn ia Việt Nam ta tui anŭn mơ̆n. Ñu khĭn lui ñu pô kiăng kơ tui klon Yêsu Khua. Tui klon Yêsu Khua ƀơi jơlan kơyâo bơrơkal, amăng tơlơi yua tơlơi hơdip ñu pô kiăng kơ ngă gơ̆ng brơi kơ Ama Adai. Yua kơ amăng tơlơi hơdip ñu pô, ñu lăng glaĭ. Tơdah ană mơnuih pơư pơang kơ ñu pô ƀu hmâo yua ôh. Samơ̆ hiư̆m pă mơ̆ng tơlơi hơdip đaŏ gưt, mơ̆ng pran jua đup huĭ kơ Khua Yang Adai, mơ̆ng tơlơi hơdip ană mơnuih hiư̆m pă arăng thâo, arăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Yua kơ Amăng tơlơi hơdip ƀing pô mơyang ƀing djai ngă gơ̆ng brơi kơ tơlơi đaŏ. Ñu hơdip kơjăp đĕ tơlơi Yêsu Khua laĭ. Hăng kar ơi Paulô čih amăng hră mơit brơi kơ ƀing Kristô Rôma. Hlơi amra pơklaih ta mơ̆ng pran pô Kristô khăp, tơlơi tơnap, huĭ huañ, kơtư̆ juă, rơmon rơba, mlŭn blŏk, rơyut thŏng đaŏ hă? Tum tơlơi anŭn ƀu tui pơklaih ƀing gơñu hăng Yêsu Khua ôh. Ƀơi lŏn ia Việt Nam ta lu biă mă ƀing pô djai ngă gơ̆ng brơi kơ tơlơi đaŏ. Lu tơmai tơyŏng ƀu hmâo anăn ôh. Samơ̆ ñu khĭn yua tơlơi hơdip ñu pô, yua pran đaŏ gưt ñu, kiăng kơ ngă gơ̆ng brơi kơ Khua Yang Adai, ngă gơ̆ng brơi kơ pran jua đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Mŭt hrŏm ta bơni kơ Ama Adai, yua kơ phrâo tui đaŏ đut, hăng bưp lu tơlơi tơnap tơnong arăng kơtư̆ juă jit jak, hăng pơdjai truh kơ pơdjai, samơ̆ ơi yă prin tha ƀing ta ƀu huĭ ôh. Khĭn kơjăp hăng Ama Adai truh kơ kar Yêsu Khua, yua tơlơi hơdip ñu pô kiăng kơ ngă gơ̆ng brơi kơ tơlơi đaŏ. Hăng amăng tơlơi hơdip ƀing pô djai ngă gơ̆ng, ñu hơdip rơđah rơđông laih tum tơlơi Khua Yang Adai pơtă amăng hră ơi Paulô čih mơit brơi kơ ƀing Kristô Rôma mơ̆n. Yua kơ hăng ƀing gơñu djai hơdip tŭ yang hiam khua mua tŭ ră anai ƀôdah đĭ ta čơla kơnh tŭ, tum pran kơtrưh tŭ, klông klam tŭ, ƀôdah djŏp mơta mơnơ̆ng pơkŏn tŭ mơ̆n. Ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt ƀơi tui pơklaih ƀing ta mơ̆ng pran Khua Yang Adai khăp amăng Yêsu Kristô Khua ta. Bơni kơ mŭt hrŏm mơak pơpŭ kơ ƀing pô djai ngă gơ̆ng brơi kơ tơlơi đaŏ ƀơi lŏn ia Việt Nam ta. Ta bơni kơ ơi yă prin tha ta. Sa gru hiam gơñu jao glaĭ brơi kơ ƀing ta ană tơčô gơñu amăng pran đaŏ gưt, amăng tơlơi hơdip dơ̆ng rĭm hrơi. Rơkâo kơ bơng hiam Ama Adai pơpŭ brơi kơ ƀing ta, brơi kơ ƀing ta mŭt hrŏm sa jua sa pran, kiăng kơ tui klon Yêsu Khua, tui rơbat tui Yêsu Khua, prư̆ hrơi rư̆, jĕ hloh, truh kơ ta pô hrup hăng Yêsu Khua, Khua ta. Rơkâo kơ Khua Yang Adai pơpŭ hiam brơi kơ abih bang ƀing ta tŭ ta ră anai, hăng pơgi kơtih mơ̆n brơi kơ ƀơi lŏn ia Việt Nam ta hmâo lu mơnuih hơdip hiam, hơdip tui tum tơlơi klă Khua Yang Adai pơtă brơi, kiăng kơ ngă gơ̆ng brơi kơ Ama Adai. Tŭ ta ră anai ƀu hmâo thŏng đaŏ, ƀu hmâo tơlơi hơgĕt ngă tơnap brơi kơ ƀing ta tah, samơ̆ mơ̆ng tơlơi hơdip ană mơnuih, čen kăk prăk su, hyu mah, hăng tum tơlơi pơkŏn dơ̆ng, klăk plư plač ƀing ta. Rơkâo Ama Adai brơi kơ ƀing ta pơkơjăp hăng Ama Adai hlâo, hăng thâo yua tum anŏ Khua Yang Adai pơpŭ brơi, kiăng kơ hiam, kiăng kơ mơak, kiăng kơ mơ̆ng tơlơi hơdip ta thâo hơdip tui anŭn, arăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Kar ƀing pô djai ngă gơ̆ng brơi kơ tơlơi đaŏ ƀơi lŏn ia Việt Nam ta tui anŭn mơ̆n. Ñu ƀu hơdip tui ñu pô ôh. Hơdip tui tum tơlơi Khua Yang Adai pơtă. Kiăng kơ mơ̆ng tơlơi hơdip ñu pô, arăng thâo, arăng ƀuh, arăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Rơkâo kơ ƀing pô djai ngă gơ̆ng brơi kơ tơlơi đaŏ ƀơi lŏn ơi bă yă pơjing Việt Nam ta anai, iâu laĭ pơala brơi kơ abih bang ƀing ta, brơi kơ ƀing kiăng kơ đĭ ta čơla kơnh ƀing ta bưp hrŏm amăng dêh čar pơtao Adai, amăng kơtrư kơang mơyang Khua Yang Adai. Amen.